Bonswar madam, misie, ou pe swiv Zournal an Kreol Morisien, nou get bann tit. Bann peser dan bidze 2023-2024 pe gagn enn seri alokasion pou bann seki ena bann kart profesionel. Zot pe benefisie osi enn os lindemnite dan move letan. Bidze touzour, gouvernman pe anons enn derogasion 50% lor ogmantasion de bann pri elektrisite okour de bann de prosin lane pou bann lantrepriz ki oriant zot ver lenerzi 100% renouvlab. Dan sekter transpor, Minister Transpor Interyer pou introdwir biento enn fleet management system, sa pou amelior servis de bann transpor piblik. E azordi, le 16 zin, nou selebre lazourne de lanfan afrikin. Deor, Lepap Franswa finn sorti lopital e li an meyer de so form. Mersi pou ou fidelite dan sa zournal. Dan bidze 2023-2024, pe donn enn seri fasilite a lintansion de bann peser. Finn donn plizier alokasion ki alwe a bann seki ena bann kart profesionel, alokasion pou asa bann lamson pou materyel konstriksion kazie. Zot pe benefisie osi enn laos indemnite move tan. E zisteman, nou lekip finn al a larankontr enn koup ki dwayin bann peser. Anou get sa reportaz. Zordi gramatin finn ena enn zoli letan dan lemond. Letan la ti ideal pou enn parti lapes. Dharmaraj Jhugroo, 64 an, ek so madam Savitri, 69 an, parmi bann pli vie peser dan larezion de Lwes. Zot dir zot bien kontan de bann fasilite ki gouvernman pe ofer a bann peser. Lontan, nou pa ti pe gagn sa larzan ki nou pe gagne aster kan lamer move, move tan, tousala, pa ti pe gagne sa. Lerla, ale, ale, letan nou gagn li osi, nou gagn li tou le 3 mwa, nou ti pe gagne. Me get aster, gouvernman Pravind Jugnauth, seki pe fer, nou pe gagn li tou le mwa. Aster, tou bann fasilite ki bann zenn ki pe gagne, en, zot pe gagn enn fasilite pou zot aste enn bato, zot pe gagn fasilite pou aste enn moter, zot pe gagn fasilite pou aste zot lekipman pou zot lapes osi. Gouvernman aster, li donn nou jaket, li donn nou pardesi, la li pou donn nou radio. Se sa, gouvernman, peser pou ere e li bizin ere. Mwa, mo kontan pou mwa. 100 000 roupi, li dakor, mo fer 44 bann ane, mo karyer inn koumans fini. Koup Jhugroo ena 41 an maryaz. Ansam, zot exers metie peser. Zot tifi Manisha kontan osi sa travay la, ek li pou koumans fer sa dan enn pros avenir. Ek sa travay peser la, mo'nn marye kat tifi, mo'nn fer tifi lir. Ena de travay MS, enn travay MIS, mo dernie tifi li pe rod vinn parey kouma nou, peser. Mo pa kapav anpes li. Parski aster tou egalite, garson, tifi, tou parey. E aswar nou pou koz ou de bann gran mezir for bidze 2023-2024 atraver lekel gouvernman ankouraz ladekarbonizasion sekter manifaktirie ek so tranzision ver enn lindistri ki net an karbonn. E zisteman, gouvernman pe anons enn derogasion 50% lor ogmantasion de bann pri lelektrisite okour de bann de prosenn lane pou bann antrepriz ki oriant zot ver enn lenerzi 100% renouvlab. E sa program akseler bann aksion pou atenn lobzektif nasional ki 60% de bann par lenerzi renouvlab dan mix enerzi elektrik disi 2030. Nou get bann detay. Bidze 2023-2024 finn vinn aksantie enn tranzision ekolozik an mizan lor bann nouvo sours lenerzi atraver enn panopli mezir insitatif. Enn de sa bann mezir la, li konsern derogasion 50% lor ogmantasion bann pri kouran okour de prosin lane, ainsi ki sibvansion 75% akorde pou realiz bann odit enerzetik. Li destine a bann lantrepriz ki angaze ver enn lenerzi 100% renouvlab. Sa bann mezir la fer swit a Carbon Neutral Industrial Sector Renewable Energy Scheme, anonse dan dernie bidze ki finn ofisielman lanse an zanvie sa lane la. Depi, 43 antrepriz, tipti ek gran, angaze dan diferan aktivite ekonomik, pe benefisie de sa program la ki permet zot prodwir zot bezwin an kouran, tout an benefisian de fiabilite rezo CEB. Enn kapasite total kimile de 100 megawat finn previ pou sa. Sa proze la, li inskrir dan stratezi gouvernman pou akonpagn sekter indistriel dan so ket ver netralite karbonn disi 2030, tout an pourswivan dekarbonasion de rezo elektrik nasional. Aktiel bidze finn vinn aksantie bann mezir ki finn pran ziskisi pou privilezie bann aksion ver, avek notaman introdiksion de bann program enerzi renouvlab pou bann lotel, bann sant komersial, bann lozman sosial, ainsi ki sekter agrikol. Avek tou sa bann inisiativ gouvernman la kimile lor bann lane, se dir ki tranzision ver lenerzi ver finn bien anklanse. Anou al lor larout, aster la dan tit, nou ti pe dir li, nou pe koz sa nouvo proze ki pou vinn moderniz sistem transpor piblik dan Moris. Minister Transpor Interyer ki pe introdwir biento enn fleet management system e gras a sa dispozitif la, National Land Transport Authority, zot pou kapav, an tan reel, swiv ek sirtou siperviz deplasman e swiv bann lorer de bann bis atraver pei. Reportaz. Dan transpor piblik dan Moris, ena bann santenn bis ki roul lor plis ki 240 lalign, 7 zour lor 7, avan ki soley leve, e mem ziska 8 er aswar, zot transport bann milie Morisien toulezour. Toutfwa, ena sertin ki pa respekte bann ler. Ziska 3 er nou pe atann bis la. Hein, depi ler nou pa ankor gagn enn bis. E pourtan nou pran travay 7 er edmi, nou bizin sot lakaz 6 er 15. Nou pa gagn bis. Si amenn bon sistem, korek. Biento pou ena enn fleet management system ki pou introdwir dan Moris. Sa dispozitif la pou permet a National Land Transport Authority pou swiv an tan reel deplasman bann bis ek osi siperviz zot bann ler. Obzektif, asir enn meyer kontrol bann deplasman bann bis dan Moris ek ofer enn meyer servis a bann dimoun ki servi sa mod transpor la. Li bon si li pe fer enn nouvo sistem, koumsa nou kapav gagn nou bis dan ler. Nou pa bizin atann boukou, parski la omwin nou pe atann 15, 20 minit pou nou gagn enn bis. Si ena enn GPS, li pou pli bon, li pou meyer. Lerla bis la va vinn dapre zot ler, dapre zot letan. Sa proze la, li aktielman a so faz konsepsion dan Minister Transpor. Dan le sousi pou amelior servis di transpor, parski nou kone ena boukou konplint toulezour, minister inplimant enn nouvo proze ki apel Fleet Management System, ki pou asir enn meyer sirveyans par le regilater, NLTA, et cetera, ki pou permet li, atraver bann lekran, atraver bann mwayin teknolozik, monitor, sirvey tou bann bis ki sorti dan zot bann depo lematin. Se pou enn sistem ki pou amelior le nivo de servis, tou operater bis respekte zot timetable. Lot obzektif sa sistem la, asire ki bann bis respekte zot bann larout ek osi zot bann ler, ek insi permet NLTA pou pran bann mezir ki bizin si bann la pa respekte sa. Pou sa proze la, pou bizin enn investisman anviron 30 milion roupi. Finn konn bann dat pou bann lexamen National Certificate of Education ek PSAC. Bann lexamen NCE pou fer le 28 septam ziska le 13 oktob. Pe atann bann rezilta pou 1 desam. E konsernan Primary School Achievement Certificate, Modular Assessment pou Grade 5 pou fer le 26 septam e pou Grade 6 le 28 ek 29 out. E pou bann core subjects, bann size prinsipal, lexamen pou fer le 26 oktob pou franse, 27 oktob pou angle, lang oriental e kreol morisien, kreol rodrige lindi 30 oktob ek mardi 31 oktob pou matematik. E pou bann kandida prive, zot pou fer lexamen sians 26 oktob ek 30 oktob pou istwar ek zeografi. Nou kontigne sa zournal la avek sa signatir lakor ant National Environment Cleaning Agency ek Mauritius Broadcasting Corporation, MBC. NECA li asir enn meyer koordinasion ek osi bann inisiativ netwayaz ek anbelisman pei. Ena enn seri kanpagn sansibilizasion ki o program. National Environment Cleaning Authority pou ena kouma mision elabor ek met dibout enn stratezi nasional ansam avek enn plan daksion pou netway ek anbelir nou pei. Finn ena enn seremoni signatir lakor ant NECA ek MBC sa zedi la. National Environment Cleaning Authority finn swazir MBC pou so kanpagn sansibilizasion ki akse lor proteksion lanvironnman. Nou finn deza koumans fer boukou de proze ki pe aboutir. La, nou lans depi le 6 avril bann netwayaz de M1, M2 e osi M3. La MBC, c'est un véhicule de média qui est leader dans le paysage audiovisuel mauricien e li inportan ki nou pas par la MBC e ki li donn nou vreman sa lafors e se lien neseser avek lapopilasion pou ki zot konpran e pou ki le mesaz pase. Bidze 2023-2024 finn anonse ki National Environment Cleaning Authority pou extend so program netwayaz ek anbelisman a bann lotorout e osi dan pre 300 sit, pou osi plant plis ki 1000 pie. Laswit sa zournal apre sa paz piblisite. Sali, bonzour, ki manier? Ki ou pe fer? Mwa, mo bien, mersi. Kouma ou pe trouve mo anform. Aster la, mo kot enn lakrwaze, kot metro pase, ek osi kot bann lezot veikil ek dimoun traverse. Ki mo fer la? Mo pou explik zot ki bann prekosion zot bizin pran letan travers sa kalite lakrwaze la. Avan tou, zot bizin konpran bann diferan parti sa lanvironnman la. Nou koumans avek sa. Semin metro, ou si ou le, rel metro, ki vedir ki selman metro pase lor la. Pa ou, ou napa mars lor rel. Ou napa mont bisiklet lor rel. Sa rel la, zis pou metro. Nou korek lor la? Nou dakor? Atansion fer rodeo, in? Oh, oh, respe. Enn pikir moustik bien danzere. Protez ou ek ou fami kont malaria, chikungunya ek deng. Pa les moustik bwar disan. Se enn kanpagn Minister Lasante ek Bien-être. Minister Tourism, an kolaborasion avek Minisipalite Curepipe, pe organiz Festival Lamizik, samdi le 17 zin 2023, dan lakour minisipalite apartir 6h30 tanto ziska 10h aswar. Pou ena enn panopli artis ki pou demontre zot talan avek bann diferan linstriman lamizik. Parmi bann artis Curepipe, Ludovic Ratsijaonen, Ginai Tomasso, Julio Manon, Mike Mackenzie, Mario Joson, Steve Brunet ek Jean Renaud. Ek pou ena osi lezot artis, Nalini Dance Group, Mario Justin e Nancy Desrougères, Sweeter Baboulal, Proven Merden, group Marathi Forest Side, Prophecy ek Big Frankie. Pa rat sa lokazion la, nou invit zot tou vinn fet lamizik ansam samdi 17 zin dan lakour minisipalite Curepipe. Ou ena enn ti biznes, ou dan lotelri, tourism, lagrikiltir, textil, mekanik, ou enn lot sekter aktivite, SBM ena bann solision finans pou fer ou ti biznes dekole avek enn lof ki konpran enn to dintere spesial ek enn ta lezot lavantaz. Kan de lame bate, ou biznes avanse. Vinn dan enn brans SBM pou plis informasion. Swit a bann ka deng ki finn detekte dan Rodrig ek dan Moris, Minister Lasante rasir lapopilasion ki pe pran tou bann landrwa, pe pran tou neseser dan bann landrwa kot finn detekte lamaladi. Rodrig kont aktielman 13 ka e Moris enn ka. Pou ki ou protez ou kont sa maladi ki transmet par bann moustik, ou pou bizin pran sertin prekosion, kouma met bann linz ki long, ki kouver lebra ek lazam, itiliz bann moustiker ek prodwi anti-moustik. Li osi inportan evakie delo ki akimile dan bann twa ou lakaz ek verifie ki bann goutier napa bouse. Zisteman, nou ekout deklarasion minis Lasante, Dokter Kailesh Jagutpal. Kelke semenn, nou finn detekte enn pasaze ki'nn vwayaze depi Rodrig, inn vinn Moris, apre nou kone ki li finn gagn deng. Lerla, tout set demars de kouma nou fer pou fer lasurveyans, kouma pou get enn kout, kouma nou bizin vector control, seki nou apele, parski deng li transmet par moustik, e osi pou fer bann depistaz. Alor, sa sistem la nou met an plas, se moustik ki transmet deng. Premie, bizin partou kote ena, ou kone, delo finn ramase, kote ena bann fris, nou bizin fini touletan met sa, netwaye, met prop, e sirtou, e kan ou ena bann sintom kouma lafiev, pa res lakaz, vini, vinn dan bann sant, fer bann tes ki bizin, koumsa nou kapav anpes lapropagasion. Pli inportan, se lapopilasion bizin kone kouma sakenn bizin pran prekosion pou anpes laretransmision, latransmision de deng dan enn kominote oubien dan enn kartie. Lexpertiz Moris dan domenn lasekirite alimanter, li solisite par Lorganizasion des Nations Unies pour l'Alimentation et l'Agriculture, FAO, pei ede par so bann politik ek mekanism pou lit kont sanzman klimatik, fer parti de so rezo teknik rezional sis pei ki pe intervenir lor bann sistem alimanter dan bann peti eta insiler an devlopman e afrikin, e sa rezo la finn ranforse par FAO pou ki li akseler tranzision de sa bann pei la ver bann sistem agroalimanter ki pli dirab. Ena bann diskision pou deroul lor lelaborasion enn plan travay ek enn fey de rout pou asir sa demars la. Sistem agroalimanter dan Moris, li finn site kom exanp par Lorganizasion Nasion Zini pou Alimantasion ek Agrikiltir dan so dernie rapor. Mekanism ek politik lit kont efe sanzman klimatik finn osi souligne, finn swazir nou pei pou fer parti enn rezo teknik interrezional ki pou revitalize par program Peti Eta Insiler an Devlopman d'Afrik, FAO. Sa pou ed bann pei soudevlope kouma Komor, Lagine Bisao ek Sao Tome ek Principe pou adopte bann sistem agroalimanter pli dirab. Bann peti eta insiler an devlopman dan Lafrik, zot parmi bann pei pli vilnerab dan lemond, zot ena bann defi similer an matier sekirite alimanter, nitrision ek sanzman klimatik. Avek bann konfli dan lemond ek bann lefe apre pandemi, li vinn primordial pou ranfors potansiel agrikol ek kapasite sa bann pei la. Dan sa fason la, zot pou kapav fournir bann aliman ki sir ek de bonn kalite a zot popilasion. Dapre Lorganizasion Nasion Zini pou Lalimantasion ek Lagrikiltir, lagroalimanter dirab, li bizin o sant bann aksion gouvernmantal pou kapav atenn obzektif devlopman dirab ziska 2030. Alor, li inportan ki ena enn kooperasion internasional ki pli etrwat ek enn apros pli integre. Pou ena enn konsertasion interrezional, pou bizin etabli enn fey de rout. Pou osi ena enn plan daksion ki pou asir tranzision bann peti eta insiler dan larezion ver bann sistem alimanter pli inklizif, rezilian ek efikas. Zot pou inplemante o nivo nasional, rezional ek interrezional. Lazourne mondial yoga pou observe le 21 zin e azordi finn ena enn selebrasion dan Mahatma Gandhi Institute, enn levennman ki finn reyinir sis de so bann lekol. Plizier zelev ek profeser finn partisip a enn seans yoga. Lobzektif sa lazourne la, se promouvwar sa pratik ainsi ki bann bienfe yoga dan lasante fizik ek mantal. E an sa vandredi 16 zin, se lazourne mondial lanfan afrikin. Se enn zour la kot tou bann zanfan dan Lafrik zot a loner azordi, e se enn zourne an souvenir le 16 zin 1976, kot enn milie zelev ti manifeste dan Soweto, dan Lafrik di Sid, pou exiz enn ledikasion kalite. Dan Moris, finn pran bann aksion pou ranfors proteksion lanfans. Trwa nouvel lalwa, Children's Act, Child Sex Offender Register Act ek Children's Court Act, ki finn promilge an zanvie 2022, e dan resan bidze finn anons plizier mezir pou konsolid bienet de tou bann zanfan Larepiblik. Nouvel deor aster la avek Lepap Franswa ki finn kit an sa vandredi gramatin lopital Rom, akot li finn opere 9 zour pli boner pou swagn enn erni abdominal. So sirzien finn asire ki Sin Per li an meyer sante ki avan. Souvrin pontif ki ena 86 an finn kit lopital Gemelli ek finn salie bann zournalis ek piblik ki ti prezan. Nouvel letan dan Moris aster la, enn divan modere pe soufle lor nou rezion. Mi kouver pandan lanwit ek boner gramatin avek bann onde okazionel lor oter. Tanperatir pou ant 16 ek 18 degre lor plato ek 20 ek 22 degre lor rezion lakot. Pou ena botan demin, pou ena inpe onde dan lapremidi lor lenor ek plato santral. Tanperatir maksimal pou anviron 2 degre siperyer a lamwayenn avek 23, 26 degre lor terin elve ek 28 a 30 degre lor litoral. Divan soufle lest, nord-est, anviron 20 kilomet par er. Lamer pou azite odela bann resif avek bann oul sid-wes lord 2 met. Mare pou ot 23h41 ek demin 13h18, li pou ba 18h17 ek demin 6h41. Soley pou kouse demin 17h37, leve soley demin 6h43. Misie, sa zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware, sirtou enn bon komansman wikenn. Orevwar.